Jambo bwana, habari gani? Uzuri sana. Wageni mwakaribi. Ni muthenya turakongwira mashujaa day na mashujaa maito othe makigwe magicelebrate wega muno makiria. That is true. They know bururi wito wa Kenya na wa bururi the othe ni matambulikanite muno makiria. Motigaire Jomo Kenyatta. Ni wega ukanyitithania. Motigaire Jomo Kenyatta. Budwana. Mwai Kibaki. Mwai Kenneth Karuba. Kenneth Karuba. Ali shujaa. Nzuri sana. Kenneth Karuba. Ale mali kapengulia. Odeda ujire. Kauba kaukideigwa. Kwa thoma ka history ko. Kauba kana Karuda. Jambo bwana, habari gani? Na kapengulia 6. Kapengulia 6 by the way me ari now. Ali na Kenneth. Mativa. Asati Mativa. Mativa dari ko. Kenneth Yoreko. Kenneth Karuda. Kenneth Karuda. Hakuna matata. The Kapenguria 6. Yes. Na hana na tutokere na Shujoge Raila Amolo Odinga. Yage turanirwo gikiro-ini kiu. Ona andu aria othe manateithia society thiini wa matura maito acio othe ni mashujaa. No haria hi bururi wenda gukorwo gitambura andu maigana ona. That is true. Ndu ona guka witu ari shujaa. Ona ni mwenyewe ndirio shujaa. Guka witu Mbogwa ni aroire wiyathi kure Nyandarua county oikaine muno makiria. Mbogwa wa Moiro. Kure Nyandarua county hana turacahari uguo transformer-ini. Seriously. Ni aroire wiyathi na ni ohetwo segera ayo wakoguruka guka itu akuira ni ndu wa mai maguru ni mwagwo na nyororo makohwo guo magaikio ko ndimenya gore gwathia no guka itu akuira ni manyamu macio ma mai kure mohetwo ri matuka ni maronda magoka maronda no maguka itu magire mai ni ndu aikio mai ni mariteso mai agiuka kitari kuora maguru guo kithi no kiingiha mathina Mbogwa wa Moiro Nyandarua county hara trasha hara transformer-ini. Wow. I celebrate you mzee hata kama you rested. Continue resting in peace. Gukari gati. Ukana wendagia mau. Ayo wakunyanagira mau. Akamonia kare mehithite. Sio ni asino, ni aurukire. Hari oho. No ngija aikare ateceke. Ya bezeka. Agithie na ihenya gukunyanira ruriri ari au guka wanyurera oguo akiri wenduitwo kiwano oguo it runs in the blood tutirona agithie ana miaka igana kana wano wanu omura celebrate no celebrate ni shujaa no story cio ngimuhe story cio ndendaga arauga atia niona gatehirie ni gukunyanira ruriri niona gatarerira ukimurora oguo we biu no mumu toronyo mu tagerira ai tagerio ni ngiruti ni mumu no mugati no mugati koguo mwina mugunda pio mugunda warutwo ku bagati cia kigairo migunda ndirie othe no haria tigite ngai ni agiki kwenda gwake no nginya ikarange atigite na mugunda wa 40 by 8 mugunda ratuti au no twakite atigiti aria akazikwa agacino matigari make matikanoneke kamudio gati akigara makamudia tena kuona kija matigari make akigara makamudia ri ni aria matuitwo ritwa riu Bivu ni adui mkubwa kwa ujenzi wa taifa, kwani ndicho kiini hasa kisababisha chonja. Ewe ndugu yangu we, amka kumekucha, kamata jembe na panga, tende shamba. Hata wewe mwanangu, amka kumekucha, kwani hizi ndizo saa za kwenda shule. Hata wewe karani, amka kumekucha, kwani hizi ndizo saa za kwenda kazi. Bivu ni adui mkubwa kwa ujenzi wa taifa, kwani ndicho kiini hasa kisababisha chonja. Ewe ndugu yangu we, amka kumekucha, kamata jembe na panga, twende shamba. Hata wewe mwanangu, amka kumekucha, kwani hizi ndizo saa
za kwenda shule. Hata wewe Buta kumekucha. Roro waigua rukiinwo kamenya thaa cia thukuru guthie ni ikinyire. Arabu riu Muzai Azaya ituri mari na karedio kangi kanagerera na mahiga maige maria twaniga kuria mavati guru ma ikumbi mabarita no mwaba kuma modamano na jenzi matingimenya ati hawezi jua story kama hizo. Wamepata ma radio za stima. Amujui nyinyi kuna wakati tulikuwa tunanika batteries na radio yahinguragirwo ni muthe peke yake no wavati go tune waini Ifuatao ni mutasaliwa habari. Ewe ndugu yangu we. Wewe mohoro thire. Ruruci-inĩ rwĩmbo rũu nĩ rũinagwo very early in the morning. In the morning. Ukamenya mathaa ma thukuru nĩ meka atĩa? Makinya. Ndarĩiguaga ndokirio rĩ. Ga mamire kehoe. Ati Akiatereke hoe. Nĩgetha ũkorwo wacũnga ikai. Ũgakorwo wacũnga ikai. I tell you. Inoro. Shesheni hakuhĩ nawe.